Croeso i bodlediad Bangor Be Wedyn, lle dwi Huw Gwynn yn sgwrsio hefo graddedigion Prifysgol Bangor am eu gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Mi ydyn ni'n dechrau efo bang heddiw. Ges i'r pleser o sgwrsio efo Rhiannon Williams, uwch-ohebydd y BBC, a Rhiannon Williams, swyddog hyrwyddo a marchnata S4C. Y ddau'n ifanc yn ei gyrfaoedd, ond wedi cyflawni llawar yn barod. Maen nhw'n siarad am bwysigrwydd y Gymraeg yn ei swyddi, sut mae'r Gymraeg wedi agor drysau iddyn nhw, a pa mor bwysig ydy hi wneud y mwyaf o'r cyfleoedd ti'n ei gael. Mwynha'r podlediad, dyma hi. Croeso mawr i'r ddau ohonoch chi'r podlediad. Diolch yn fawr. Ie, bore da. I ddechrau, jyst i bawb sy'n gwrando chi, ga i ofyn i chi gyflwyno'ch hunan a siarad chdi bach mwy am dan ddynas chi efo'r Gymraeg. So, ti eisiau dechrau, Rhiannon? Yes, wel, enw fi Rhiannon, fi'n reiddiol o Gaerdydd, bellach yn byw yng Nghaernarfon. A nes i benderfynu astudio'r Gymraeg ym Prifysgol Bangor, a nes i raddio nôl yn 2017 erbyn hyn, gyda'r radd uchaf o'r ysgol. A wedyn nes i lando fi hun, hap y damwain mewn ffordd, yn y diwydiant teledu a heb adael ers ni. Ie, mae hwnna'n fras iawn amdano fi. Mae'n berffaith, gret. Liam? Ie, felly, Liam, dwi wreiddiol hen golyn, ond fel Rhiannon yn byw yn Gaernarfon bellach. Doedd fo lot o'n i di ryw symud i Gaernarfon ar ôl gadael coleg. O'n i'n y brifysgol. Ti ar un adeg ar Rhiannon, nes i astudio Cymraeg a hanes gan raddio yn 2018, ac ers hynny o'n i'n wir yn siŵr be o'n i eisiau gwneud, a rhywsut eto'n landio'n hun mewn rhyw swydd efo'r BBC, a ia, dwi heb adael ers hynny. Ac o ran y berthynas yna efo'r Gymraeg, oeddech chi'n sôn, ia, mae rhyfedd, mae bob dim dwi'n neud bellach drwy gyfrwng y Gymraeg sydd allan wahanol iawn i pan o'n i'n cael y magu, so ia, mae'n bod dipyn o daith fel yna. Ia, ti dod o deulu di-Cymraeg, dydys Liam, a nes ti fynd i ysgol Creuddyn. Ia, siarada chdi bach amdan hynna lle, pam oedd yr rieni di isio anfon chdi i ysgol Gymraeg. Ia, o teulu cymysg sydd gen i, hynny di, mae dad yn siarad rhywfaint o Gymraeg, a wedyn mae mam yn dod o dros y ffin yn Lloegr, so di hi ddim yn siarad Cymraeg, so mae rhyw hanner a hanner. Felly, dwi'n meddwl dyna rioed fa'r cwestiwn os o'n i'n mynd i gael addysg Gymraeg, oherwydd bod hanner y teulu yn, ond eto, adran yn y tŷ, y Saesneg oedd iaith y cartre mewn ffordd. So, oedd lot o natblygiad i o ran y Gymraeg yn cael ei wneud yn yr ysgol, mae'n siŵr, neu efo hanner arall y teulu, a wedyn ysgol Bodala, wedyn ysgol Creuddyn. A ia, beth swn i dweud ydy, mae'r awyrgylch a mae'r ardal dwi'n byw rwan yn Gaernarfon yn wahanol iawn i'r ardal ges i magu yn. Chi'n mynd allan drwy step and drws, mae pawb yn siarad Cymraeg yn Gaernarfon, sy'n beth braf iawn. Doedd o ddim fel yna pan o'n i'n cael y magu. Prin iawn o'ch chi'n clywed y Gymraeg, felly mae neis erbyn hyn, bo fi'n byw mewn ardal Cymreig a Chymraeg, ond mwy a mwy dwi'n mynd yn hyn fyd, dwi'n sylwi bod yna Gymraeg yn bob man da chi'n mynd, mond i chi'n mynd i chwilio amdano fo mewn ffordd. Ia, a wedyn, yn amlwg, fel nes i sôn am ar y dechrau, dych chi ddau wedi astudio yn Prifysgol Bangor, Liam yn gwneud Cymraeg a hanes, a wedyn Rhiannon nes di astudio Cymraeg. Siaradwch chi bach amdan y penderfyniad yna i astudio yn Bangor, a wedyn hefyd y penderfyniad i astudio drwy'r Gymraeg. Oedd yn benderfyniad reit hawdd i wneud, oedd yn benderfyniad naturiol lle? Wel, gyda moyn astudio'r Gymraeg ei hun, oedd rhaid wneud y trigger yn y Gymraeg yn amlwg, a fi credu'r penderfyniad fi oedd pa brifysgol i fynd i. Es i i'r dynodau agored Caerdydd, Aberystwyth a Prifysgol Bangor, a un Bangor oedd y gorau o bell ffordd i fi. Nath yn neud yn haws achos yn dynod rili braf, so es i'r Pier Bangor hefyd, oedd yn lyflu. Ond be nes i weld oedd y modiwlau oedd Prifysgol Bangor yn cynnig, y fath o modiwlau o'n i wir moyn astudio, a y rhyddid, oedd na fwy o rhyddid i ti gallu dewis pa modiwlau ti moyn astudio hefyd, a fel rhywun, bod fi wedi graddio yn y Gymraeg, fi ddim yn hoffi astudio cerddi. A o'n i really ddim yn gwneud lot o farddoniaeth, a oedd Prifysgol Bangor yn caniatáu i ti gallu pido dewis rheina, a nes i fynd amdani gyda'r modiwlau creadigol i gyd yn lle. Felly, es i mlaen i astudio
Cymraeg, fi'n meddwl, achos bod yr iaith yn rhoi'r sylfaen rili da i ti ar gyfer swyddi yn y dyfodol. O'n i'n meddwl, o'n i ddim yn hollol siŵr be o'n i moyn neud, o'n i ddim yn gwybod sef actio o'n i moyn, i fod yn hollol onest, i ddechrau. So, na pam nes i astudio'r Gymraeg, achos o'n i'n gwybod beth fi yn astudio lot o sgriptiau a sgwennu sgriptiau. A wedyn nath athro Cymraeg fi o ysgol uwch-ohebydd Taf annog fi i barhau gyda astudio'r iaith. A Prifysgol Bangor oedd y lle gorau i wneud be o'n i moyn, i roi'r sylfaen i fi, i fynd ymlaen wedyn a diweddu lan yn y byd teledu. Gwych, perffaith. Liam? Ie, pan o'n i'n meddwl lle i fynd i'r brifysgol, dwi'n meddwl o'n i mor anturus i hyn oed edrych ar mwy na un prifysgol oherwydd nes i wneud 5 cais i fynd i Fangor. Do'n i'n wir yn siŵr be o'n i eisiau wneud, a wedyn, fel Rhiannon, pan eisiau ar y diwrnod agored yna, oedd o'n agor llygyd chi mewn ffordd i faint o gyfleoedd sy'n yna yn y Gymraeg. So nes i wneud Cymraeg a hanes fel BA wedyn. A ni wrth y modd efo, o'n i wrth y modd yn ei cyd o'n rhydedd hefyd, o'n i'n meddwl bod o'n rhoi y gallu yna i chi mewn 2 bwnc a bod chi'n gallu teilwra'n union pa fath o fodiwlodd ych chi eisiau i beth gennych chi ddiddordeb mewn. Fel Rhiannon'n deud, os gen ti ddim diddordeb mewn un math o beth, oeddech chi'n gallu gwyro tuag at rhywbeth arall. Oedd yn berffaith, rili ar gyfer fi, oherwydd yn debyg iawn o gennau ddim fawr o ddiddordeb pan oedd o'n dod at cerddi a phethau felly, ond oedd gennau fwy ddiddordeb yn y Gymraeg hanesyddol a'r hen iaith mewn ffordd. Na, oedd o'n gret a oedd Bangor eto jyst yn cynnig yr hyblygrwydd yna. Dwi'n meddwl bod lot o brifysgolion ella ddim. So na, oedd o'n bril cael jyst yr hyblygrwydd yna i wneud yn union beth o'ch chi eisiau wneud. O'n i'n gwybod bod ti wedi hoffi Bangor cymaint, bod ti wedi rhoi lawr 5 gwaith. Sorry, full disclosure i'r grandawyr, mae fi a Liam yn ffrindiau rili da. So os ydych chi yn clywed fi'n tynnu coesa, mae fe achos ni yn ffrindiau o'r brifysgol. Ffrindiau oes, nes i me hangu gorwelion fi mwy na rhyw 20 milltir lawr o lôn. Ond ti'n fe, o'n i'n meddwl bod angen chwaith, herwydd yr eiliau pan eisiau i Fangor, o'n i'n meddwl, dyma'n union beth dwi angen, dyma lle mae'r darnithwyr gorau i wneud o. Pam teithio'n bell mwyn teithio'n bell, ynddo? No, na, cytuno. O na, ia. Mae beth sy'n newydd ei Liam yn selling point bach gwych i Bangor y danos. Bo chdi rili eisiau mynd i'r brifysgol, lle. Felly, ia, mae hwnna'n berffaith ar gyfer y bodlediad, lle. Ia, ar ôl graddio o'r brifysgol wedyn, oeddech chi'n gwybod be oeddech chi eisiau wneud, a oeddech chi'n gwybod bod y Gymraeg a bod yr rhan reit fawr o'ch gyrfa chi. Pan o'n i yn y brifysgol, o'n i yn rhan o'r gymdeithas ddrama sydd yn, mewn ffordd, mae'n teimlo fel rite of passage. Os y ti'n astudio'r Gymraeg yn Prifysgol Bangor, mae rhaid ti cael rhyw fath o... Sa'n gwybod, ti yn mynd i wneud rhywbeth gyda'r gymdeithas drama rhywsut mewn rhyw ffordd. Mae fe'n rhan fawr o'r adran hefyd o hunaniaeth y brifysgol. A felly o'n i yn actio a yn sgwennu gyda nhw. A nath hwnna roi'r hwb ar hyder i fi barhau gyda actio fi. Oedd wedyn hefyd i caniatáu, o'n i'n gweithio ar y sgrin gyda Boom Plant. O'n i yn gyfrannydd ar y rhaglen tag ar y pryd cyn iddo fe fynd i stwnsh Sadwrn. Felly pob tro o'n i adre, yn achlysurol iawn o'n i'n ymddangos ar sgrin, a o fyna nath un o'r cynhyrchwyr holi fi be o'n i'n bwriadu wneud ar ôl y brifysgol, achos oedd e'n dod. Ta pan mae diwrnod graddio looming, a mae pawb yn holi, so beth ti'n wneud ar ôl graddio, a ti'n fel, dwi'n gwybod. I bit the bullet, a nes i just troi ati a mynd, hwn, dyma beth fi moyn wneud. A nath i just mynd, o, tyr fan hyn, mae da fi cynnig i ti, mae yna gyfle di codi, a allan ni gynnig cytundeb 3 mis ar y pryd, ond oedd e syth ar ôl fi raddio, achos bod yna cwbl o ymchwilwyr gyda nhw yn mynd off ar wyliau, felly nes i lwcus iawn cael swydd fel ymchwilydd, a nath y cytundeb yna mynd ymlaen, a prai. Felly o'n i'n gweithio ar raglenni cyw a stwnsh i blant am gyfnod hir iawn, a nes i wir joio mas draw, a o fyna nes i gallu sgwennu bach mwy i blant ar sgrin a ar radio, a wedyn nes i gael y swydd gyda S4C i farchnata a hyrwyddo rhaglenni nhw. Felly, lwcus iawn, ond mae fe gyd yn neud a mae rhaid ti rili roi dy hun mas na. Os bys fi ddim di cymryd y cam cyntaf yna i ymuno'r gymdeithas drama,
ti ddim really nabod lot o bobl pan ti'n dechrau yn y brifysgol. Mae'n really daunting a scary. Just really ewch amdani. A newch y pethau chi moyn wneud. A siaradwch, a dwedwch wrth y pobl be chi moyn. Y fwyaf pobl chi'n siarad y gorau. Networking is key. Fi'n really cytuno hwnna yn credu yn gry iawn, yn enwedig yn diwydiant teledu a theatr a radio. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n negas pwysig iawn i roed i'r myfyrwyr jyst i fanteisio ar bob un cyfle maen nhw'n gael yn y brifysgol. Ond ia, i chdi, Liam, ti'n amlwg yn gweithio wan fel uwch-ohebydd i'r BBC. Siarada chdi bach amdan gyrfa chdi ar ôl graddio. Ie, wel, pan o'n i'n mynd drwy'r brifysgol, gen i'n fawr o glen be o'n i eisiau. O'n i'n meddwl bod fi eisiau mynd i ddysgu, a wedyn mae'r rhan fwyaf o'n heulu'n dysgu, a nes i benderfynu'n eitha handi allan ni dyna. Oedd y trywydd i fi, ti'n gweld gymaint o bwysau sydd ar y sector. A wedyn nes i gyrraedd ganol y drydedd flwyddyn, a ni'n wrth y modd yn astudio i ddweud gwir, so nes i feddwl, na i fynd ati i wneud MA os dwi'n ffeindio'n byd arall. A wedyn ges i cwbl o gyfleoedd drwy mynd ar brofiad gwaith a adolygu papurau Radio Cymru i fynd mewn i BBC Bangor, dod i nabod chydig o bobl, jyst cael y troed yn y drws mewn ffordd. A wedyn, chwarae teg, nath cwbl o'r cynnyrchwyr yna rhyw fore pan o'n i'n adolygu'r papurau yn dweud, be wyt ti eisiau gwneud yn y dyfodol? A nes i dweud, dwi'n really siŵr, mae hwn yn edrych yn oreit. A nath nhw dweud, wel, ti wedi cael cip tu ôl i'r llen, nath nhw fynd â fi mewn i'r galeri mewn ffordd i ddangos sut mae rhoi rhaglen radio at ei gilydd, sut mae rhaglen yn mynd allan ar yr awyr. A o'r eiliad yna, dwi'n meddwl, o'n i'n sold ar y peth. So nes i wneud cwpl o jobs as freelance, a wedyn digwydd bod yn amserol mi ddoth na swydd fyny fel gohebydd Wrecsam. Just rhyw fis cyn i fi adael y brifysgol, nes i feddwl, sgynna i ddim unrhyw fath o gymhwyster sy'n neud fi'n iawn ar gyfer y swydd yma, ond na i fynd amdani. Dyna nath nhw dweud, ti'n gwaith a tri amdani, a dyna'r beth sy'n gwerthu mwyaf ydy, ti byth gwaith a tri am rhywbeth. Hyn oed os gen ti'n cymhwystera, ti'n meddwl bod gen ti'r profiad. Lot o profiadau dwi wedi gael ydy, dwi wedi trio am swyddi, ella bod fi heb gael nhw, ond eithon nhw dweud, rei, ti heb gael hwn, ond ella sa chdi'n gallu gwneud bach o waith yma, neu nawn ni roi 3 mis, 6 mis i chdi wneud rhywbeth bach gwahanol. Felly, ia, ar ôl wneud hynny, o'n i'n ffodus iawn, nes i orffen coleg ar y dydd Gwener, ac o'n i'n dechrau syth bein ar y dydd Llun yn y BBC. So ges i'n fawr cyfle i addasu, ond oedd o'n gret cael mynd syth mewn i'r byd gwaith. Ia, fydd i'n 7 mlynedd wan, ers fi ymuno, a sydd dros y cyfnod yna, dwi wedi cael profiadau anhygol, di teithio i bod math o lefydd gwahanol, di cyfweld â cannoedd ar gannoedd o bobl. Ie, mae'n bryl, mae'n swydd sydd wedi really ehangu gorwelion fi. Ac yn cael gweld bob rhan o Gymru hefyd sy'n beth mor unigryw. Gret, ia, ac o'n i'n gweld, oeddech chdi yn LA cwbl o fisoedd yn ôl doedd yn gohebu ar yr tanna allan y fanna, a ti'n un o'r cwbl o bobl sy'n gweithio i newyddion sydd wedi cael ei hyfforddi i ohebu ar y trychinebau ar draws y byd. Pa mor ddiddorol ydi o i fynd o gwmpas y byd yn gohebu. Yn amlwg, ti'n mynd gohebu ar pethau ofnadwy o hwyl, ond pa mor cŵl ydi o i fynd o gwmpas y byd ac gallu gohebu yn y Gymraeg hefyd. Ie, dyna di o i fi, ydi gohebu yn y Gymraeg. Dyna o'n i'n gwybod, unwaith nes i ddechrau gweithio'r BBC, o'n i'n gwybod bod fi eisiau darlledu yn y Gymraeg. Oherwydd, o'n i'n teimlo mae'n gymaint o werth allu rhywun ychwanegu, a hefyd efo be mae S4C yn gofyn i ni fel rhaglen newyddion S4C sy'n cael ei chreu gan y BBC. Dechrau, da ni'n trio cydbwyso y straeon dwys sy'n rhaid i ni wneud y pethau pwysig, a hefyd y stwff cymunedol, lle da ni'n trio adlewyrchu straeon lleol mewn cymunedau ar draws Cymru. Ond o ran y stwff rhyngwladol, mae yn gret, a hefyd ti'n teimlo, enwedig pan da ni'n teithio ar y llefydd yma, a ti'n cyfweld â phobl a Chymru Cymraeg sydd wedi symud i'r ardaloedd yma. Dwi'n meddwl bod cynulleidfa adre yn cael rhyw perspektif eitha ffresh, eitha unigryw, a rhai o'r straeon mwyaf rhyngwladol yma, ac yn gallu gweld o drwy lens Cymreig a Chymraeg, a mae hynny'n rili unigryw. Dwi'n meddwl bod yna lot o ieithoedd o'r maint yma sydd hefo'r hyblygrwydd a'r gallu yna, a hefyd y buddsoddiad yna sy'n wych. O ran y profiad personol, gei dim byd gwell fel newyddiadurwr i fod yn gweithio ar stori fawr ac yn teimlo bod chdi'n gallu ychwanegu rhywbeth, bod chdi'n gallu gwneud cyfiawnder ar stori yna. Ac oedd mynd i LA, a wedyn fuon ni draw yn Las Vegas a wedyn Washington oedd o'n ystod y pythefnos lle oedd Donald Trump yn cael ei urddo. Ond yn wedig y stwff yn Los Angeles efo'r trychineb yna, o'n i rioed i gweld y fath dinistyr a hynny, a
Mae'n anodd meddwl sydd allai weld y fath dinistyr eto, oherwydd oedd o mor dychrynllyd, just tŷ ar ôl tŷ, di llosgi'n ilw. Ac yng nghanol hynny, Cymru Cymraeg oedd wedi colli popeth. Mae mor bwysig bod ni'n gallu adlewyrchu'r straeon hynny, ond i fynd nôl at y Gymraeg mewn ffordd, swn i roed i cael y cyfleoedd yna i ddarlledu ar draws y byd, i fynd i wahanol gymunedau, ond i bai bod fi yn siarad Cymraeg. A pan mae pobl yn deithau, dwi'n gwneud cwpl o sesiynau mewn ysgolion a weithiau gyda disgyblion yn deud, ond mae'r Gymraeg, ti'n mwyn yn gallu defnyddio fo yng Nghymru. Di hynny jyst ddim yn wir. Ddim yn wir o gwbl. Mae'r bobl yma dwi'n cyfweld sy'n byw mewn gwledydd tramor, maen nhw dal i ddefnyddio Cymraeg. Mae dal yn bwysig, os rhywbeth yn bwysig cech iddyn nhw. Ie, yn union. A dwi'n meddwl, fel chdi'n deud wan, mynd yn gwmpas ysgolion a siarad efo disgyblion, myfyrwyr a ballu, yn meddwl, sy'n mond un trywydd i fynd ar ôl, os ti'n astudio'r Gymraeg neu astudio drwy'r Gymraeg. Dwi'n meddwl mae beth ti'n neud yn danos bod yna gymaint o lwybra gwahanol. Mae'n danos bod yna fwy o swyddi allan yna na just bod yn athro neu bod yn gyfieithydd ac yn y blaen. Ond at y chdi wan, Rhiannon, ti'n amlwg yn gweithio fel swyddog hyrwyddo a marchnata. Ti'n meddwl bod beth ti wedi ddysgu ar y cwrs ym Bangor di helpu chdi efo'r swydd sy'n gweithio yn ddiwan, a sut ti'n dod fyny efo rhai o'r syniadau? Fi'n really joio swydd fi, achos fi'n credu bod ti'n gweld, fi'n joio lot o bethau ble ti'n gallu gweld ffrwyth dy lafur. So fel, fi'n really joio gweld, oedd hwnna'n syniad nes i fel amdano 5 mis yn ôl, a nawr mae pawb all yn gallu joio fe. Bach fel sgwennu fi hefyd. Ond fi'n credu nath yr Gymraeg helpu fi yn swydd fi na. Fi'n meddwl yr ffordd nes i actually cael swydd fi, oedd achos nes i ddweud, pan ges i'n fy nghyfweld, nes i ddweud, mae'r Gymraeg mor gyhoeddus a mor amlwg yn y swydd yma. Chi angen rhywun sydd gyda'r gallu a sy'n gallu medru'r iaith a gyda gafel da ynddi. A nes i just mynd, a nes i raddio o Prifysgol Bangor gyda'r radd uchaf yn y Gymraeg, felly allwch chi'n cael neb gwell. A fi'n gyrru, legit, hwnna oedd yr hoc ges i nhw. A nhw fel, gwir, actually, mae'r swydd yma yn gyhoeddus iawn yn y Gymraeg. Boed mynd o'r e-byst, allanol, mewnol, i'r hyd yn oed yr straplines, ti'n gofio sgwennu ar gyfer cyfresu, hyrwyddo nhw, mae yna, ti'n gallu cael out of home, o posteri, fel billboards massive, os mae yna typo neu os mae yna wall yn y ramadeg, yn y posteri yna, S4C fel cwmni cyhoeddus sy'n mynd i gael ei gweld yn llygad y cyhoedd fel bod nhw'n wallus ac ati, ond mewn ffordd y swyddog sydd wedi gweithio ar y prosiect yna sydd ar fai wedyn. Felly, byna be o'n i'n dweud, fel ti'n gallu, allwch chi roed y ffydd ynddo fi a'r hyder ynddo fi bod fi'n mynd i sicrhau bod na ddim gwella fel yna yn unrhyw waith cyhoeddus. So fi'n credu, achos y Gymraeg, fi'n meddwl ges i, achos sdim da fi unrhyw fath o brofiad marchnata cyn y swydd. Ond fi'n wir yn joio fe rhwng gofyn meddwl am syniadau gwahanol, stunts, i just hyrwyddo yn ddigidol. Mae social media mor gyhoeddus a mae ti'n neud siŵr bod popeth ti'n postio ar cyfryngau cymdeithasol yn iawn. Ond a wedyn gyda sgriptio fi, a sgwennu fi, nofelau fi, mae wedi rhoi yr hyder a'r gallu bod fi'n digon hyderus i ddanfon draftiau at gyhoeddwyr. Neu fel arall, fi'n meddwl bys fi wedi bod yn rhy swil wedi cadw gwaith i gyd ar laptop fi. I neb darllen byth eto. So mae'r Gymraeg wedi bod mor bwysig. A fi credu byw fwy neu unrhyw beth yw hunaniaeth ti. Fel mae'n rhan mor allweddol. So yn wahanol i Liam, fi'n dod o deulu Cymraeg, mam a dad o'r gogledd, mam o'r gorllewin, a mae rhieni mam a dad hefyd yn siarad Cymraeg. Mae'r teulu gyd Welsh through and through. You can't get more Welsh. Ond nes i cael fy ngeni Mrysta, a pan ges i'n magu pan o'n i'n tyfu lan, siarad Saesneg o'n i'n neud yr rhieni fi, achos o'n i'n cael fy ngwarchod gan childminder, a o'n i'n siarad Saesneg da Bristolian accent, a fysa mam a dad fel ddim yn deall beth sy'n ymlaen. Ond oedd e achos o'n i yn amlwg, oedd e fel iaith cyfrinachol, achos o'n i'n deall pam ta just mam a dad oedd yn siarad a pan oedd e just ar yr aelwyd, o'n i'n deall fel, achos ar y pryd,
achos bod ni'n byw dros y ffin, a o'na ddim iPlay yn y clic, o'na ddim ffordd i fi watcho cyw neu plan y plant ar y pryd, dangos oed fi. So o'na ddim fi fel yna, felly dim ond pan bys yma'n gys y cyn y nain y taid yn dod i ymweld, bys fi'n clywed yr iaith yn ehangach na mam a dad, ond bys fi'n siarad a dal yn ateb yn Saesneg, a na pryd nath mam a dad sylwi pan nath mam cwmpwn fi eich chwar iau fi, na pryd nath i sylwi, mae rhaid ni symud, achos mae'r Gymraeg yn rhan bwysig o pwy ni fel teulu a pwy ni fel pobl, a fi'n mor werthfawrogol bod nhw wedi gwneud. Achos fi'n gwybod yn iawn bys y llwybr bywyd fi'n hollol wahanol fel arall. A bys fi ddim wedi cael cyfleoedd, hanner cyfleoedd bys fi wedi cael, a bys fi ddim wedi bod yn rhan o'r steddfod, bys fi wedyn ddim wedi ennill y fedal ddrama, bys fi wedyn ddim wedi cael popeth arall sydd wedi dod. So fi'n really werthfawrogol nath nhw symud nôl i Gaerdydd. Bod Gaerdydd yn melting pot masif o ieithoedd a acenion ac ati, a fel Liam yn sôn, dwi ddim fel Caernarfon, ti ddim cerdded mas o ti a peth cyntaf ti'n neud i clywed Cymraeg, ond o ti, fel nath Liam sôn gynnau hefyd, mae yna hwbs a ti yn gallu ffindo fe, a yn Gaerdydd mae yna cymaint ohonyn nhw, maen nhw'n really gry, a maen nhw'n really nice, so fi'n really ddiolchgar nath nhw symud. A nes ti yn fanna sôn chydig bach amdan y ffaith bod chdi di ennill fedal ddrama, siarad a chydig bach amdan y profiad yna, achos so'n lot o bobl yn gallu deud bod nhw di ennill medal mor arbennig a hynna, chi. Diolch o galon. Oedd e'n ystod cyfnod clo, achos steddfod T oedd e, so nes i ennill y fedal ddrama steddfod T 2021, pan o'n i'n 50 sef, a nes i trial am y tro cynta a'r tro ola, achos yr oedran, yr cap oedran gyda'r steddfod. Felly o'n i'n lwcus a ffodus iawn bod fi wedi ennill y flwyddyn ola, o'n i'n gallu cystadlu. Ond fi'n credu achos y flwyddyn yna, nath nhw'n neud e'n really accessible, achos hwnna y flwyddyn nath nhw weld y fwyaf, fi moyn dweud bod fi'n iawn yn dweud hwn, y fwyaf o bobl i gystadlu eriod yn y fedal ddrama yn y Steddfod yr Urdd. O'na tua jyst o dan 40, rhyw 38 di cystadlu'r flwyddyn yna. Ond oedd e achos o ti dim ond angen sgwennu drama rhyw 5 a 10 munud oedd e, a uchafswm o 2 gymeriad. So oedd e'n ffordd really hwylus a accessible iawn i sgwennu. A o'n i'n, nes fi'n cofio troi lan i'r seremoni, achos o'n i'n steddfod ti, o ti'n gwybod os ti wedi ennill, ond nhw'n gwahodd y tri o di dod i'r brig. So pan nes i ffyn y mas bod fi wedi ennill, oedd e'n waw, o'n i'n just, mor shift. A oedd yr wobr ddath gyda fe yn diagor cymaint o ddrysau fi hefyd, achos fi wedyn oedd ddramodydd preswyl ifanc cyntaf Theatr Genedlaethol Cymru, a o fyna pan nath pobl cwm gysylltu gyda Theatr Gen yn holi os ydyn nhw unrhyw sgriptwyr on the books, bysa gyda diddordeb i weithio gyda'r tîm golygyddol sgriptiau, nath Theatr Gen rhoi'n enw fi mlaen fel dramodydd preswyl nhw. A ges i secondiad o S4C wedyn am 3 mis i weithio gyda pobl cwm yn rhan o tîm golygu sgriptiau nhw, oedd yn ffab, nes i really joio'r gweld y broses yna i gyd. A wedyn nhw fyna, ges i gyfle i actually sgriptio penod, a wedyn nhw fyna nes i gael yr hyder i gysylltu gyda Round a Round, bod yr acen, obviously, yn hollol wahanol, achos bod fi'n byw yn y gogledd a fi'n byw gyda 2 o ffrindiau o Prifysgol Bangor, literally ffrindiau oes. Pan ti'n mynd i Prifysgol Bangor, ti yn ei ffrindiau oes, okay? O, dros 10 mlynedd, mae'r tair yn ei, mae'n 5 o ni yn y crew i gyd, a mae tair ni'n byw da'n gilydd, a ni'n cael cymaint o hwyl. A byw gyda'r acenion y 2 yna hefyd, o da fi digon o hyder a ni'n gysylltu da Round a Round, a fi wedi sgriptio iddyn nhw hefyd, a ers ni, mae dy fi llyfr Nos Da i blant bach 3-7 oed, mae dy fi nofel i teenagers, a fi'n dweud hwn fel bod fi yn sgwennu, mae da fi comisiwn i sgwennu nofel i oedolion sy'n dod mas blwyddyn nesaf. Gyda ni exclusive bach o fanna, bodlediad Bangor Be Wedyn efo'r exclusives. Dwi'n meddwl beth sy'n neis clywed y fanna ydy sut mae un peth bach yn gallu arwain at gymaint o bethau gwahanol, a dwi'n meddwl hynna dwi'n mynd ti'n gweld hynny, rhywbeth allan ti wedi cyflawni, rhywbeth allan doeddech chdi'n gwybod beth sy'n dod ohono fo. Blynyddoedd wedyn, ti'n gweld ffrwyth llafur hynny, a mae'n arwain at rhywbeth sy'n arwain at un cyfle sy'n eich di siarad efo rhywun arall sy'n wedyn yn y pen draw yn gallu arwain at comisiwn neu at swydd. A mae hynny yn rhywbeth sy'n rili angen i bwysleisio dydy, cymrwch bob cyfle allwch chi, oherwydd da chi byth yn gwybod beth mae'n gallu arwain at. Ella nid arwain at y drws yn cae, ond os wnewch chi droi rown, mae yna drws arall yn agor yn da.
achos maen nhw'n dweud fel, pan ti'n siarad, fel, fi jyst yn lwcus, ni'n really lwcus o hwn, lwcus o... A fi wedi dweud na sawl gwaith nawr, literally yn be fi newydd dweud. Ond mae'n ffordd dim lwc, ti wedi creu lwc dy hun, ti wedi rhoi dy hun mas na, a fel ti'n sôn, Liam, fel, it's the domino effect. Os ti ddim di siarad yr person yna, neu di rhoi dy hun mas, neu di ymgeisio am y swydd yna, fes ti ddim di cael be bynnag fes di dod wedyn, a'r pobl sydd ddim yn rhoi'r hyn yn mas na, sydd ddim yn trio. A mae'n anodd achos imposter syndrome, neu fel diffyg hyder, neu pethau fel la. A profiadau bywyd, a fi'n siarad o rhywle really, really privileged gyda magwraeth fi a popeth. Ond ti dal, fi di roi fi hun mas cymaint, a fi'n gwybod bod yna rhwystrau i bobl eraill i gael yn y byd yma, a eto na i ddweud bod fi'n privileged iawn yn yr ochr yna, ond os ti ddim yn rhoi dy hun mas, gei di ddim hanner pethau, a mae'n lot o bethau, fi'n di bod yn lwcus iawn a rhoi hwnna mewn dyfynodau, ond achos ti jyst yn rhoi dy hun mas, a mae pethau jyst yn cwmpo mewn lle achos ti wedi trial am flynyddoedd am y pethau gwahanol yma, achos fi wedi bod yn sgwennu ers cyn mynd i'r brifysgol, ond dyma nawr fi wir di sylwi, fi actually really joio fe, a fi'n gallu neud e, mae fe jyst eto'r hyder a rhoi dy hun mas yw e, a nabod y pobl a gwybod y cysylltiadau, a siaradwch da unrhyw sy'n yn y maes chi'n mynd mewn i siaradwch gyda nhw. Tip ofnadwy o dda fyna, dwi'n meddwl, ac ar y pwynt sa'n ni'n recordio, da ni newydd gynnal ffair gyrfawdd yma yn Prifysgol Bangor ar gyfer myfyrwyr, lle. A dyna oedd y negas oedden ni deithio nhw trwy'r amser, ewch a siarad efo bob un cyflogwr, da chi'n byth yn gwybod be sy'n ddigwydd, lle. Ond, ddiddorol iawn, mae un person ar y bodlediad yma di gweithio ar y ffair swyddi, so Liam, o'ch ti'n gweithio ar y ffair swyddi tra ddech chi yn y brifysgol, lle. O'n i'n tynnu pobl i'w penna hefo'r ffair swyddi Cymraeg yma, herwydd o'n i'n gweithio ar y cyd o fath, ar i'w interniaeth oedd efo canolfan Bedwyr, so o'n gret o perspektif o'ch ti'n cael bach o cash, a bach o swydd, a chdi hefyd yn gallu prai astudio, ond hefyd o'ch ti'n teimlo bod chdi'n neud bach o wahaniaeth yn cael y bobl yma mewn o wahanol gwmnïau yn lleol. So o'ch ni drefnu hwnna, dwi'n meddwl oedd o 2017. O'ch ni drefnu fo'n Pontio, os gofio'n iawn. Ac o'n gret o rhoi cyfle i fusnesau dod mewn a chwmnïau mawr. Ac o'n gret o ran profiad personol hefyd yn gallu cysylltu efo'r holl bobl gwahanol yma. Fel dwi'n dweud, mae pobl dal yn weindio am y peth o'n herdon, jyst i mwydro pobl gymaint ynglyn â'r ffair swyddi Cymraeg, ond i'n mynnu bod nhw'n dod. A gathon ni dipyn o bobl yn dod iddo fo. God, ti wedi cymryd fi'n ôl yma na, ond di anghofio hwnna. Nes ti gael swyddi fi fyd, Liam? Ti yw fel boy jobs at Swyn Uni. Nes ti gael run y job yn do ar gyfer yr election? Do, na chdi, pan oedden ni'n, siwr, rhyw etholiad lleol, etholiad ar cyngor, 2017 neu 2018, dwi'n cofio wan, ond do, nath ni weithio ar hwnna. Eto, pan ti'n mynd i'r brifysgol, ti'n dod ar draws pobl, sa'ch ti byth yn meddwl sa'ch ti'n dod ar draws ar rywsut yn landio dy hun, yn gweithio mewn rhyw cyfri dros nos o fan, oedden ni'n gweithio fel runners ar y peth. A o'n i'n gwybod o'n i ddim moyn mynd mewn i gwleidyddiaeth, ond o'n i fel, cash hefyd, ond hefyd, ti jyst ddim yn gwybod pwy ti'n mynd i gwrdda, a nes i gwrdda cymaint o bobl sy'n actually di endur lan yn y diwydiant i fi'n gweithio ynddo. So ti'n gallu bod fel, fi cofio nabod ti, so ti'n teimlo fwy cyfforddus yn mynd lan i siarad yn wedyn eto. A mae Cymru'n fach, a mae Cymraeg, with the minority, yn efo, so ti yn dod i nabod pobl yn really gloi. Oedd syni pan o'ch ti'n sôn yn gynharach ynglyn â'r gymdeithas ddrama, a syniad yma pan ti'n mynd i'r brifysgol, tria bach o bob dim, hyd yn oed os ti'n mynd gwybod os ti'n mynd i licio fo. Na i fyth anghofio, dwi dal yn cael rhyw PTSD o fod ar lwyfan, a hynny, o'n i wedi trio efo'r gymdeithas ddrama, nes i wneud cwbl o gynrychiadau yn y flwyddyn gyntaf, ail flwyddyn, a jyst cyrraedd y pwynt ar lwyfan ac anghofio yng ngeiriau yn llwyr. A sbia ar un o bobl eraill oedd yn actio fi, a'i wyneb bod jyst fatha the lanes, a Cenna'n clem. So pan mae rhywun yn dweud y gymdeithas ddrama Gymraeg, mae yna rhyw wbeth yn mynd off yn y mren i, meddwl, gosh. Oedd o'n good laugh, o'ch ni'n cael hwyl. A oedd o'n ffordd i ni, herwydd ti blwyddyn i hun a fi, so oedd o'n ffordd i ni bontio, oeddech ni'n dod i nabod pobl o blynyddoedd gwahanol yn y brifysgol, herwydd o bobl yn gwneud MA, neu PhD, so oeddech ni'n dod i nabod pobl dros ystod oedran gwahanol hefyd. Oedd yn beth really neis, a dwi'n dal yn cyswllt efo llwyth o bobl o'r brifysgol, ond pobl 5-6 mlynedd yn hun y fi weithio, sy'n gret. Gwych, ac dwi'n meddwl mae hynna'n arwain i'n dda at y cwestiwn nesa, sef pa negas bysach chi'n rhoi i fyfyrwyr neu disgyblion chweched dosbarth neu'n coleg
sy'n meddwl am di'r brifysgol neu yn y brifysgol ar hyn o bryd, a sy'n ystyried astudio drwy'r Gymraeg neu ddim, a sut allith nhw wneud y mwyaf o'i profiad nhw yn y brifysgol. Na i ddechrau efo chdi, Liam. Dwi'n meddwl y peth mwyaf mae pobl yn meddwl, i bobl sydd yn meddwl astudio tamad o'i cwrs nhw drwy gyfrwng y Gymraeg neu'r cwrs cyfan Gymraeg ella fi gan rai i'r cwestiwn yna, os di sgiliau nhw ddim mor gry ydy hwn i fi, ydy o'n mynd i roi fi dan anfantais. Be sy'n ni'n deud ydy, os bod gennych chi rhyw fath o farc cwestiwn dros hynny ydy, ella ynglyn â'ch gallu personol chi o ran eich perthynas chi efo'r Gymraeg, mae yna gymaint o gefnogaeth ar gael o fewn y system addysg uwch. Hynny ydi, mae'n mynd ati astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Dio ddim yn cyfyngu chi o gwbl i'r gwrthwyneb, mae'n agor dros yma rhoi mwy o gyfleoedd i chi. So pan o'n i'n yn amlwg yn astudio cyd anrhydedd, oedd y Gymraeg yn llwyr drwy'r Gymraeg, fel sech chi'n ei ddisgwyl, ond pan o'n i'n astudio hanes, o'n i'n neud rhan fwyaf, swn i'n deud 2 draean ohono fo yn y Gymraeg, a wedyn o rai chdi'n neud rhyw draean arall yn Saesneg, her dyna oedd yr unig modiwlodd ar gael. Ond o'n i'n ffeindio'n hun yn eistedd mewn darlithoedd Saesneg wedyn ella, yn sgwennu lawr yn Gymraeg, sydd yn sgil yno ei hun, sydd yn sgil eitha pwysig yno ei hun, a dwi'n defnyddio'r sgil yno lot yn y swyddi wan, pan dwi'n gwrando nôl ar gyfweliadau, dwi'n gwneud nodiadau neu rhywbeth fel yna, neu pan dwi'n mynd ati i ddarlledu, mae rhaid chdi gymryd gwybodaeth mewn o ffynonellau gwahanol, mae rhaid chdi rhyw sort o regurgitatio allan mewn ffordd syml yn y Gymraeg i bobl ddallt. Felly, mi gewch chi gymaint o sgiliau drwy astudio drwy'r Gymraeg, trwy wneud arholiad drwy'r Gymraeg. Mae o'n rili amhrisiadwy, a dwi'n meddwl yn y ffordd mae cymdeithas yn mynd hefyd, mi welwch chi o ran swyddi cyhoeddus, welish i ryw ystadegyn o ran y nifer o swyddi cyhoeddus rwan sydd angen sgiliau bod gennych chi rhyw fath o cafel ar yr iaith, mae dros 70%. Mae hwnna'n enfawr, mae hwnna'n reit ar draws Cymru. A mae hwnna mond yn mynd i gynyddu fwy felly efo targedau'r Llywodraeth hefyd. Felly mae astudio a rhoi o'r seilwaith cadarn yna i chi fynd ati astudio'r Gymraeg yn y coleg neu rhan o'ch cwrs chi yn y Gymraeg. Dwi'n meddwl bod fi'n rioed i cwrdd â rhywun sy'n difaru i ddau fela. Ata perffaith, gwych. Dwi'n meddwl bod hwnna yn mynd i werthu astudio drwy'r Gymraeg. Gobeithio i bob un o'n myfyrwyr, so ia, arbennig. Rhiannon, pa negas gen ti i fyfyrwyr neu disgyblion? Sa'n meddwl fi'n mynd gallu neu'n well na'r strap yna o bod ti'n mynd i nabod neb yna fe sy'n difaru. A mae hwnna mor wir. Sa'n nabod neb sy'n wedi difaru astudio pwnc nhw trwy gyfnod y Gymraeg, neu di mynd ymlaen i astudio'r Gymraeg. Fi'n nabod lot o bobl sydd wedi mynd i Loegr a yn gweld eisiau'r Gymraeg, a na pryd falle bod nhw'n gwerthfawrogi a'n sylwi cymaint mae'r Gymraeg di roed hunaniaeth neu fel di ychwanegu at bywyd nhw mewn ffordd a pwy nhw, a bod nhw'n rhan o'r gymdeithas Gymraeg yn prifysgolion nhw. Ond o ran, os mae rhywun yn meddwl y bellach mlaen o ran dylse fi wneud hwn trwy gyfnod Gymraeg achos neithau helpu fi cael swyddi, fel oedd ddim yn sôn, mae targedau gael yma, a mae yna lot mwy o alw, a so mewn ffordd mae'n agor dwbl y drysau, achos allech chi wneud y swydd chi eisiau hefyd trwy gyfnod Gymraeg, ond ar ben hynny yw wneith cwmnïau ddim gweld yn anffafriol chwaith, achos mae yna hawliau a mae yna rheolau mewn lle, dyw cwmnïau ddim yn cael beirniadu neu rhagfarnu bod ti wedi gwneud y trwy gyfnod Gymraeg. Felly, it's a win-win scenario mewn ffordd. A os ych chi ddim yn hyderus, neu ddim yn teimlo fel bod chi'n digon hyderus i ddysgu eich pwnc chi achos y termau ac ati, mae'r prifysgolion yng Nghymru gyda cymaint o adrannau fydd yn helpu a o gymorth yn ystod y cyfnod o astudio. A mae fe jyst mor hwyl. A fi'n meddwl, os ych chi yn aros yng Nghymru, yn wedig os ewch chi Prifysgol Bangor, mae fel un teulu mawr. Allai mond canmol yr brifysgol o ran y gofal chi'n cael, a hefyd yr hwyl chi'n cael gyda'r Clwb Cymru's, sef rhywbeth allech chi gyd edrych ymlaen eto os ych chi yn dod i Brifysgol Bangor. A fi'n credu dyna beth mae astudio trwy gyfnod y Gymraeg neu'r Gymraeg ei hun yn cynnig i chi. Yr agosatrwydd extra yna i chi'n cael gyda'r pobl chi'n cwrdd â, achos mae fe'n haen ychwanegol i chi'n rhannu, a mae fe'n rhywbeth, achos bod chi yn y lleiafrif, mae fe'n rhywbeth special iawn. A newch chi ddim, sa'n meddwl, cael hwnna yn unrhyw le arall os ych chi ddim yn astudio pwnc chi trwy gyfnod Gymraeg. Gret. A ia, mae Bangor yn un deulu mawr fel oedd Rhiannon yn deud o fanna.
Mae o wir. Dwi'n meddwl bod dwi wastad yn dweud, mae'r 2 blynedd geisio ym Mangor, oedd y 2 blynedd gorau mywyd i. Just o ran wneud ffrindiau, dysgu be o'ch di eisiau, yr hyblygrwydd yna, just y bywyd coleg go iawn. Ond nath o hefyd i fi sementio'n berthynas i efo'r Gymraeg yn llwyr, oherwydd o'n i, ella doedd yn sgiliau i ddim ar ei gorau cyn i mi ddod i'r brifysgol, ond oedd o roi'r seilwaith cadarn yna i fi mynd mlaen i swyddi wedyn yn teimlo'n hyderus. A to Rhiannon, pan o'ch ti'n sôn am cyfleoedd sgen ti efo'r Gymraeg, nath o wneud i fi feddwl, pan nes i drio am job efo'r BBC yn gyntaf, ni wedi trio am 2 beth ar yr un pryd. Nes i trio am swydd gohebydd yn Wrecsam, oedd yn swydd yn Hawl i Hun, a wedyn nes i hefyd drio am interniaeth drwy'r Deyrnas Unedig efo'r BBC, drwy gyfrwng Saesneg, a dwi'n aml yna gannoedd o bobl wedi trio am hwnna, a chydig iawn o bobl ella wedi trio i fod yn gohebydd Cymraeg Wrecsam. A digon ironig, nes i sgipio'r broses o gorau mynd trwy hyfforddiant a'r interniaeth yna, drwy gyfrwng Saesneg, a sydd ati ar gyflog da fel gohebydd, sy'n dangos y mantais gewch chi o fod yn Gymraeg. Nid oherwydd bod mewn ffordd bod y Gymraeg, bod yna lai o bobl yn siarad Cymraeg gewch chi fwy o gyfleoedd. Bosib bod yna elfen o hynny wir, ond y fwy na hynny, bod yna alw am y sgiliau yna, a mae yna lai o bobl yn gallu gwneud y sgiliau yna. Felly, cyn i chi ddechrau, mae yna fantais i chi'n syth. A mae ffordd o ddysgu wedyn ar y job, mae pobl yn barod i fuddsoddi ynddo chi. Mae hynny wedi arwain at bob math o bethau. Dwi os yn dweud, dwi ro'n y darlledu'n ddwyieithog lot o'r amser, ond swn i byth yn cael y cyfle yna, ond i bai bod fi wedi dod drwy ar yr ochr Gymraeg. Ond i bai swn i'n siarad Cymraeg, dwi'n meddwl swn i wedi cael troed yn y drws yn y BBC. A mae hynna'n dangos, dwi'n meddwl, mewn cwmnïau mawr cenedlaethol Cymreig, be ydi pwysigrwydd yr iaith hefyd ydy. Nes i deithio llynedd a ges i fel sabothol o S4C am 6 mis. A pan o'n i'n mynd i deithio, a o'n i'n cyflwyno fy hun a yn esbonio wrth y pawb bod fi yn, iaith gyntaf fi oedd Cymraeg a bod fi'n cyfieithu yn pen fi mewn ffordd pan fi'n siarad Saesneg erbyn hyn. Fel mae di hollol switcho pan o'n i'n iau. A o'n nhw gyd mor surprised. A pan o'n i'n sôn wrthyn nhw, dechrau dod i'n nabod y pobl yma ti'n teithio gyda o wledydd eraill i gyd. A o'n i'n sôn wrthyn nhw bod fi'n awdures, bod fi wedi sgriptio i dyledu, bod fi wedi sgwennu ffilm, bod fi wedi bod ar dyledu a bod fi wedi bod yn gyfrannydd ar cymaint o raglenni gwahanol a bod fi'n gweithio i'r sianel dyledu genedlaethol. O'n nhw gyd mor fel, be? Achos fi credu bod e'n rhywbeth yn ni'n cymryd yn ganiataol fel siaradwyr Cymraeg, bod dan ni'r access yna i'r pethau masif yma. Dyw pobl yn gwledydd eraill ddim gyda cymaint o ni o fynediad iddo fe. Ond achos bod ni yn amlwg yn y lleiafrif, mae'n haws i ni cael mynediad. A o'n i'n sôn am yr Eisteddfod a bod fi wedi ennill y Fedal Frama. O'n i fel, the National Playwright of the Year. A o'n nhw fel, what? A o'n i fel, yeah, well, that's, and I won a medal for it. And unwaith ti actually'n cyfieithu i'r Saesneg, a deud wrth y pobl, ma' hwn yn swnio really silly, ond fel bizarre a massive. Ond nhw'n googlo fi wedyn, fel, you must be really famous. And no, it's like, it's just, your bog standard Welsh people, fel, dyma fe ni'n neud. Ie, mae mon pan ti'n cymryd cam yn ôl, ti'n sylwi pa mor fawr ydy'r cyfleoedd ti'n cael. A mae mon pan ti'n rhoi mewn perspektif rhywun arall, ti'n fel, waw, actually, dwi wedi cyflawni lot. A mae fe achos y Gymraeg a diwylliant ni a'r cyfleoedd mae yr llywodraeth yn sicrhau trwy ariannu a popeth sydd gyda ni'n gallu cael. A fel ti'n dweud, ti'n cymryd cam yn ôl dweud o pobl eraill o fel Australia neu Canada neu bynnag ti'n mynd yn y byd. A ti'n gweld nhw'n mynd yn mind-blown gyda fe, na pryd ti'n falle, na pryd nes i werthfawrogi am y tro cynta, bod fi mor lwcus o'r holl gyfleoedd fi wedi cael achos y iaith a achos bod y iaith dal i fynd a bod fi wedi cael ffydd yn y ffaith fyddai'n ffain yn astudio'r Gymraeg a neith e rhoi y sylfeini pwysig yna i fi i barhau gyda bywyd fi, gyda be fi moyn neud. Ie, dwi'n meddwl y negas yn fanna ydy i bawb sy'n gwrando, ewch amdani, astudiwch drwy'r Gymraeg, nwch chi ddim difaru, mae'n agor gymaint o ddrysa gwahanol i chi. Be da ni ddeitha myfyrwyr trwy'r amser ydy, os dyn nhw'n astudio drwy'r Gymraeg, mae'n rhei'r cyfle iddyn nhw datblygu Cymraeg yn ogystal a sgiliau Saesneg yr un pryd chi. Ond os dyn nhw'n gwneud bob dim yn Saesneg, dyn nhw'n cael cyfle i ddatblygu sgiliau academaidd a cyfathrebu'n Gymraeg chi. So ewch amdani, astudiwch drwy'r Gymraeg. Felly, diolch yn fawr Rhiannon a Liam.
Just i gloi yn sydyn, dwi am ofyn cwpl o quick fire questions i chi. So, y cwestiwn gynta, glob neu glwb ifor? Glob. Glob. Da iawn, atab cywir. Mae'n anoddach i chdi nag ydi o i fi, Rhiannon, bod chdi'n dod o Gaerdydd. O'n i fel, yn pawb yn gysau fi. Yr ail gwestiwn, steddfod rhyngol neu dawns rhyngol? Steddfod yn gol through and through, sorry, easy. Steddfod, sa'n byd tebyg. Mae hwnna'n diwrnod, wel, mae'n weekend a hanner. Nes i roed mynd i steddfod rhyngol, nes i mond mynd i dawns rhyngol, so sgen i fi'n profiad ar steddfod. Ew, missing out. Difaru wan. Ond, ia, trydydd cwestiwn. Panad neu disgled? Panad. Wel, paned, dim panad. Oce, paned. iawn, mae gymryd yr atab yma. Iawn, dim problem. Pêl-droed neu rygbi? Rugby, easy. Oh, gosh, gai ddweud dim un? Dwi'n nefyd pechu hanner y grandawyr o fanna, do. Na i ddeu pêl-droed oherwydd mae'n cared ni'n llusgo i gema pêl-droed. Sgen i'n fawr y ddiddordeb yn y ddau, ond sa rai fi ddewis. Wel, i ddau fel un, sa rai fi fynd i wylio rhywbeth, swn i'n deud y pêl-droed yn fyw lle, ond sa'n byd tebyg i chwe glad a weekend rygbi pan ddech chi allan efo Just ffrindiau. one sy'n canu cyn geme, rygbi. Ie, dwi'n gwybod, dwi'n ffrod llwyr. Gret. A wedyn y cwestiwn ola, eich cwestiwn reit anodd i chdi, Rhiannon, ond round a round neu pobl y cwm? Fi methu... Na i ddweud ar ddyddiau mercher, definitely pobl y cwm. Achos dim ond pobl y cwm sy'n cael tua teledu ar ddifaru. Na chdi cop-out at. Yn union, ia, yn union. Na i fi mewn efo yn gadarn efo pobl y cwm. OK, so os ti'n dweud pobl y cwm, na i ddweud round a round then. Fine, 50-50, done. O'na, ia, gret. Diolch yn fawr i ddau yn chi am ddod i siarad efo ni ar y podlediad heddiw. Dwi'n sicr di mwynhau gwrando ar straeon chi a'ch perthynas chi efo'r Gymraeg, a dwi'n siŵr fod y grandawyr wedi hefyd. Felly, ia, diolch yn fawr a tan tro nesa, hwyl fawr. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am rando ar Bangor Be Wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau gwrando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni y pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Prifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r benod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chdi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.